Hello, my name is Todd Reeves. I'm the Executive Director and CEO of the Overbrook School for the Blind in Philadelphia, Pennsylvania in the United States. And certainly my pleasure to congratulate the Nippon Foundation for the Blind in Thailand on their 43rd Foundation Day celebration. I hope that it's a wonderful day and a wonderful event for everybody associated with CFBT, and you recognize all of the great work that you've done for the citizens of Thailand who are blind or visually impaired. We're certainly proud to be associated with such a fine organization like CFBT. I've been asked to provide you a little bit of information about Overbrook and the work of ONNET, O-N-N-E-T, which stands for Overbrook Nippon Network on Educational Technology. We're very proud of the ONNET program at Overbrook, but it began before I arrived here. I've been here at Overbrook as the Executive Director and the Chief Executive Officer for the last 4 years. So the primary work that Overbrook was involved in Thailand was long before I arrived. But I certainly have read and been told of the great work that occurred in Thailand prior to my arrival. And if you would like to learn more about all of that great work that CFBT and Overbrook through the ONNET program was involved in, I would encourage you to read this book that's available on the Overbrook website so that you can download it. It's called Partnerships for Change, National Strategies, Regional Collaboration. I'd like to read you just a short snippet of this wonderful book that has just been published within the last year. It was authored by Larry Campbell, who was an instrumental leader in our international program, who had strong ties to Thailand throughout his time here and well beyond after he left Overbrook. And Dr. Manny from the organization ICEVI, the International Council for Education of People with Visual Impairments, as well as a third author, Wenru Nu, who is our current international program coordinator. Those three together published this book in record time, and of course they should be proud of their efforts, proud of the outcome, but as well, the subject matter in this book certainly speaks well of the work of CFBT, and I hope that you are as proud to hear some of the comments in this book, and certainly we are filled with pride knowing that we had the honor of partnering with you in the efforts to improve the lives of people who are blind or visually impaired in Thailand. So I'll read one short few paragraphs here. The local college and the Nippon Foundation for the Blind in Thailand often hosted regional training of trainers programs that helped ONNET prepare a cadre of competent access technology trainers in each participating country. In addition to these training programs, during the first several years of program operation, trainers from outside the region, most of whom were graduates of the Overbrook campus-based program, conducted sessions on topics for which we could find no trainers in the region with the requisite knowledge or the time to assist. Graduates from Hungary, Poland, Slovakia, Spain, and Ukraine generously volunteered their time, traveled to the regional base in Thailand, and conduct short programs in their specific areas of expertise. Just that alone is something to be incredibly proud of, I think, in Thailand, to have hosted a conference that brought in so many different people from several different countries, not only to assist people who are blind or visually impaired in Thailand, but to be a leader in the context of providing additional services and additional supports to people who are in the greater region beyond Thailand. It goes on to state, these training programs covered such topics as web accessibility, JAWS scripting, tactile graphics, teaching methods, and technician training in maintenance and repair of braille embossers. In short, these programs carried out in Thailand provided participating countries with the skills, knowledge, and tools to build programs that would allow new developments in access technology to be integrated into education and employment preparation programs around the region.
That is nothing short of just a wonderful example of the leadership of CFBT in partnership with many other individuals throughout the country to work to better the lives of people who are in Thailand as well as in other countries, to be able to progress, to rise above the challenges that society presents to people who are blind or visually impaired and gain their rightful place in those societies. So from the context of what's contained within this particular publication, within the book entitled Partnerships for Change, National Strategies and Regional Collaboration, I think on behalf of the Overbrook School for the Blind, I would want to say we are grateful to have been a partner in change with CFBT. And we know that you have partnered with other organizations as well, and you continue to carry forward that wonderful tradition and work to improve the lives of people who are blind and visually impaired in your country. And there were many projects that Overbrook had participated collaboratively with CFBT in the OnNet program. And even today, if you're interested, OnNet still participates in many different programs and product development with various countries in Southeast Asia. And certainly the actual work depends on the specific needs within each country, because we, through the OnNet program, want to make sure that we are matching our capacity to meet the needs that are reflected in each individual country, so that we make sure that we can do the greatest good where the good can be done based on the specific needs of that particular area. But to give you an example of some of the work that we're currently doing, we do product development. We encourage product development, and so examples of that are the Sao Mai Braille Translator, Sao Mai Music Reader. There's a product called Math MBC. We have web business systems we implemented, and as you can probably certainly understand from just the concept of network on educational technology, we certainly focus on STEM-related projects such as abacus, guideline books, teacher and student training, just for awareness programs. We also are involved in technology training and support. So we have resource training centers that we assist with the development and operation of. We have train the trainer models, which is certainly an outgrowth of the good work that we saw CFBT involved with in the context of what I just read in this text. So we've continued that tradition as well. There are kind of workshops and different kinds of large group programs such as Computer Eyes, and then we have self-learning platforms as well. We're also not just focused on educational technology. We're also interested in making sure that once people leave the education program that they're in, once the schooling is finished, that they have access to good employment and a good job at the conclusion of their training. So we do a lot of job skills training to make sure that transition between school and post-school life is as positive as possible. In terms of the future, I was also asked, what might CFBT collaborate with OnNet on in the future? And really that is an open question. OnNet as a entity, the Overbrook Nippon Network on Educational Technology, has always been a program that has wanted to provide the greatest good where the greatest good can be done in the context of either educational technology or job and employment oriented arenas. So if there's a particular proposal that might continue the work that and the kinds of projects that we currently do, or there's something very, very unique that could do a great deal of good,
I believe that OnNet is open to what those ideas might be, to what those particular proposals might contain. And really, we're focused on what could be the greatest outcome for any involvement and any support of any particular proposal from any country in Southeast Asia. So I don't think that there's a particular specific proposal that I have in mind that might meet those particular considerations or address those considerations, but we're certainly open to what the future might hold. But nonetheless, I would be remiss if I did not emphasize enough the gratitude that Overbrook has for all of the partners that we've worked with and all of the non-governmental organizations in the various countries we've worked with and the historic relationships we've had, and especially with that relationship with CFBT, because we're very proud of the work that CFBT has done in collaboration with OnNet. We're certainly proud of the work that CFBT has done apart from OnNet, because we know that your work is very expansive. But one of the partners that deserves special mention is the Nippon Foundation itself. Without the Nippon Foundation, the OnNet program would not exist. It is not without the support of the Nippon Foundation we would not be able to do what we do. They have been such wonderful partners in ensuring that individuals who are blind or visually impaired throughout Southeast Asia are provided good services, good educational technology, and good opportunities to be able to secure employment and to live a fulfilling life. We are so grateful to be associated with the Nippon Foundation, and we're grateful to have that continued association. So, in conclusion, I just want to emphasize our congratulations for this celebration of the 43rd Foundation Day of the CFBT, and I hope that I'll be able to travel to Thailand at some point, and I would love to meet some folks associated with CFBT and learn more about the good work that you're doing now. So again, congratulations. คุณทอด ลีฟส์ประธานคณะกรรมการบริหารโรงเรียนโอเวอร์บรูคฟิลาเดลเฟียประเทศสหรัฐอเมริกาได้ให้เกียรติมาร่วมแสดงความยินดีกับการครบรอบของมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยโดยกล่าวว่าได้เริ่มเข้ามาทำงานที่โอเวอร์บรูคในตำแหน่งคณะกรรมการบริหารและประธานคณะกรรมการฝ่ายบริหารในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาซึ่งเป็นช่วงหลังจากที่โอเวอร์บรูคและมูลนิธิธรรมิกชนของเราได้ร่วมมือกันดังนั้นเพื่อศึกษาเรื่องราวของความร่วมมือนี้สามารถทำได้ผ่านทางหนังสือ Partnership for Change ที่ประพันธ์โดยคุณแรลลี่แคมเบลผู้นำในโครงการนานาชาติของ Overbrook และมีสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับประเทศไทยตลอดเวลาที่เขาอยู่ที่นี่อีกทั้งยังมีดร. MNG มานีและคุณเวนลูนิวผู้ประสานงานโครงการนานาชาติโดยเนื้อหาในหนังสือเล่มนี้จะเล่าถึงความร่วมมือระหว่างมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยและทาง Overbrook ได้เป็นอย่างดีคุณทอดยังกล่าวอีกว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกับทางมูลนิธิในความพยายามที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการทางสายตาในประเทศไทยผ่านการจัดโครงการฝึกอบรมการใช้เทคโนโลยีช่วยการเข้าถึงต่างๆมากมายทั้งระดับภูมิภาคและระดับประเทศที่เปิดโอกาสให้ผู้ฝึกอบรมที่ส่วนใหญ่เป็นศิษย์เก่าของ Overbrook จากหลายๆประเทศได้เข้าร่วมโดยโครงการฝึกอบรมเหล่านี้ครอบคลุมหัวข้อต่างๆเช่นการเข้าถึงเว็บไซต์การใช้โปรแกรม JAWS การทำแท็กไทล์กราฟิกการสอนและฝึกอบรมช่างเทคนิคในการบำรุงรักษาและซ่อมแซมอุปกรณ์ช่วยการเข้าถึงในนามของโรงเรียนการศึกษาคนตาบอด Overbrook รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ทำงานและเป็นพันธมิตรกับทางมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้พิการทางสายตาให้สามารถอยู่ร่วมกันได้ในสังคม
และหากจะพูดถึงงานของ Overbrook ซึ่งส่วนใหญ่จะมุ่งเน้นการทำงานเพื่อตอบสนองความต้องการในประเทศต่างๆ เช่น การพัฒนาผลิตภัณฑ์แปลงอักษรเบรลล์สาวไหม โปรแกรม MAT MBC ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือด้านการศึกษาเทคโนโลยีกับประเทศต่างๆ อีกทั้งยังมีส่วนร่วมในการฝึกอบรมสนับสนุนการใช้เทคโนโลยี โดยมีศูนย์ฝึกอบรมและโมเดลสำหรับการฝึกอบรม รวมทั้งมีแพลตฟอร์มสำหรับการเรียนรู้ด้วยตนเอง และนอกเหนือไปจากการมุ่งเน้นด้านการศึกษาโดยใช้เทคโนโลยี Unnet ยังมุ่งเน้นเรื่องการจ้างงานของผู้พิการทางสายตาอีกด้วย เช่น การอบรมทักษะการทำงานแก่นักศึกษาผู้พิการทางสายตาจบใหม่ และความร่วมมือระหว่าง Unnet และมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยในอนาคตก็จะยังคงมุ่งเน้นไปที่การศึกษาเทคโนโลยีและการจ้างงานเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี และ Unnet ยังเปิดกว้างสำหรับข้อเสนอโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานที่ Unnet ทำในปัจจุบัน Unnet รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งกับการทำงานที่มีค่าของมูลนิธิธรรมิกชนและหนึ่งในพันธมิตรที่ควรค่าแก่การกล่าวถึงในครั้งนี้คือมูลนิธินิปปอนซึ่งหากไม่มีมูลนิธินิปปอนโครงการ Unnet ก็คงจะไม่เกิดขึ้นโดยการสนับสนุนของมูลนิธินิปปอนทำให้ Unnet สามารถช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาทั่วทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งต่อความสัมพันธ์อันดีที่มีต่อกันมาอย่างยาวนานท้ายนี้ขอแสดงความยินดีกับการเฉลิมฉลองวันคล้ายวันสถาปนาของมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทยครั้งที่ 43 นี้และหวังว่าจะสามารถเดินทางมาที่ประเทศไทยเพื่อเยี่ยมเยียนมูลนิธิธรรมิกชนและเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับงานที่มีคุณค่าที่เราได้ดำเนินการมาอย่างยาวนานและขอแสดงความยินดีอีกครั้งค่ะ